أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dan nou seri Zistwar pou zanfan, zordi nou lor 13em leson ki nou pe anrezistre dan Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Rose Hill, e dan Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Maurice, e egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles. Zordi, nou pe koumans mansionn leprofet Houd, lape lor li, ki Allah Taala ti anvoye lor pep Aad. Donk, Allah finn anvoy lor pep Aad leprofet Houd. Parski Allah Taala, il est vrai ki li donn bann dimoun enn letan, me ena kiksoz ki li kontan, ena kiksoz ki li pa kontan. Li pa kontan ki so bann serviter vinn infidel, pa ador li. Li pa kontan ki so bann serviter fer move, fer dominer ar lezot. Li pa kontan ki zot kokin, ki zot fer koripsion, koz manti, dan pese, sa li pa kontan. Kwak, ena enn letan ki li donn zot. Savedir, si nou korize, nou fer bon, nou reisi kot Allah. Si nou pa korize, be, li vinn move pou nou. Pep Aad, enn pep ki Allah Taala ti donn zot boukou lintelizans. Me zot pa'nn interese ar nanye plis ki manze, bwar, sa ki zot apel amize, diverti e konstrir bann gran, gran lakaz. Samem ki, on dirait, inn res pli boukou dan zot lintere. Zot ti ena bann lespri move, e bann kestion, bann sitiasion dinn, ki bizin ador Allah, ki bizin fer bon, ki bizin get mama, papa, ki bizin get zanfan. E non, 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 non. Sa pa ti pou zot, sa pa interese ar sa zot. Pourtan, zot ti intelizan. Me zot inn servi zot lintelizans zis pou, on dirait, bann kiksoz lor lemond, kouma nou'nn mansione. E pli move, zot ador bann stati de pier, ros. E zot pa mem reflesi ki zot pe fer. Allah Taala inn anvoy zot enn mesaze, inn anvoy zot enn profet pou indik zot le drwa semin. E Allah Taala inn oule ki sa profet la, li enn dimoun ki parmi zot mem. Enn kikenn ki zot kone e ki koz zot langaz. Apre tou sa move ki zot inn fer, Allah Taala desid pou anvoy enn profet. Li anvoy Houd alayhis salam lor zot. Me li, Allah Taala, li oule ki sa dimoun, sa profet, li sorti parmi zot mem. Li ena mem manier, mem tradision, e li koz lalang ki zot mem zot koze parey. E donk, li'nn aprann, li'nn gagn ledikasion, e li'nn bien kapte bann kiksoz ki bon. Li, Allah Taala fer li kone ki bann kiksoz ki bizin fer, ki bann kiksoz ki fode pa fer. Parski toultan ena sink kiksoz ki divan nou. Ki kiksoz ki bizin fer, ki kiksoz ki fode pa fer, ki kiksoz ki plito fer, pli bon si nou fer, ki kiksoz ki plito pa fer, oubien alor, ki kiksoz ki mem nou fer, mem nou pa fer, pa fer nanye. Ena sa sink prinsip, sa sink kiksoz ki touzour divan nou, ninport ki kote nou ete. Ki nou dan Moris, ki nou dan Sesel, ki nou dan Lamerik, ki nou dan Langleter, ninport ki kote nou ete, lanwit lizour, ena touzour sink kiksoz ki divan nou. Ki sa sink kiksoz? Enn, se ki kiksoz ki nou bizin fer. Lot kote, ki kiksoz ki fode pa nou fer. Apre sa, nou ena ki kiksoz ki plito nou fer mem, pli bon si nou fer. Ou alor, kiksoz ki plito pa fer. Apre sa, ena bann kiksoz ki mem ou fer, ou pa fer, pa fer nanye. Houd alayhi salam inn dir so pep, ador Allah Taala, zot pena okenn Bondie apar li. Zot ador bann stati pier, bann stati ros, ki zot mem zot inn taye. Ou mem ou met marto, ou met sizo, apre ou apel li Bondie. Me si li, li Bondie, ou ki ou ete? Ou vinn enn kikenn ki fer Bondie alor. Me si koumsa, li, li bizin ador ou, pa ou ador li. Ou li dir so pep, ou pran ros, ou taye, epi ou dir sa ou Bondie. Ou mem ki'nn fer li, me si ou, ou'nn fer li, li Bondie, be ou plis ki Bondie koumsi. Tandis ki se Allah Taala ki'nn kre ou, e li ki donn ou nouritir, tou sa ki ou bizin. Li'nn kouver ou ar so benediksion, li donn ou dibien, li donn ou rekolt, li donn ou dible, li donn ou may, li donn ou bann zanfan. E apre pep Nouh, li finn met zot mem Ad, e li donn zot lafors, lintelizans, kapasite pou fer kiksoz. Tousala, li bizin amenn zot konpran ki ador zis li tousel. E plis ki sa, li dir zot ankor, pran kom lexanp, koumsi, pran enn lisien, ou so met, li divan ou laport, ou donn li enn lezo. Eski ou trouv lisien la kit ou, al pran enn lot kom met? Akoz enn lezo, li res avek ou. Lanwit, lizour, kan ou dormi aswar, li vey ou lakaz. Si voler vini ar gran kouto, ar fizi, ar kanon, li expoz so lavi, li. Akoz enn lezo ki ou'nn donn li. Me sa mwa, mo pe dir koumsi, sa lisien pli bon ki ou. Li, li rekonet so met. Ou pa rekonet ou met? Eski ou'nn deza trouv enn zanimo, ninport ki zanimo, ou'nn deza trouv enn zanimo ador lot ki Bondie? Ou kapav trouv enn zanimo, ki ou pran swagn, ou met enn swagn la, ou trouv li ador enn pie, ou trouv li ador enn pie dibwa. Be, zanimo pa fer shirk. Tandis ki dimoun, li, li fer shirk. Me Oud, letan li'nn koz ar zot, bannla pa'nn kontan so parol. So parol inn agas zot. E zot dir, "Nou pa konpran nanye dan sa ki to dir. Twa, to enn inbesil, e pardesi lemarse, to fou." E bann ki ris dan so group, bannla pli opoz li ankor. Nou pa trouv twa nanye nou, exsepte ki to ranpli avek inbesilite. E nou klas twa parmi bann manter. Me li dir zot, pena inbesilite, pena mansonz, mwa, mo enn mesaze depi Allah Taala, Segner demond, selwi ki finn kre tou. E mo donn zot mesaz mo Segner e zot Segner, an tout konfians. Mo Segner ki finn kre mwa, ki finn kre zot, e ki pou donn mwa lamor, ki pou donn zot si lamor, e ki pou bizin retourn pas an zizman divan li. Bann la pa ti dispoze aksepte sa parol, me li, li bizin dir. E samem lexanp ki nou bizin pran nou. Nou pa krwar ki dimoun pou aksepte nou premie minit ki nou koz ar zot. Me mesaz nou bizin donn zot. Nou pa krwar ki koumsi, kouma nou koz ar dimoun, sa dimoun pou krwar nou, me nou bizin pas mesaz. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.